Lelo panyaso voice box bambo Charles Ben Longwe akwakumbutsa amalawi kuti mwakumbukira kuti nthawi yake ndakuwuzani kuti ndikangoyamba kutsutsa boma maactivist ena adzadzuka ndikuyamba kundipanga ine attack. Lelotu akunena kuti ayi mwaona atcha chimwemwe mphepo akutchula dzina langa kuti ndinanyoza, koma pakati pali tcha chimwemwe mphepo ndi ine Charles Ben Longwe amene wanyoza nzake pamalawi pano ndi ndani, popeza kuti iwo atcha chimwemwe mphepo chiyambireni sanapangitseko matemo kuno ku Malawi. Ine ndi anthu ena ndamene timakhala kupanga fandi matemo amene akhala kuchitika kuno ku Malawi. Imeneyotu ndi nkhani imene abwera nayo lero a Charles Ben Longwe. Ndi limodzi kuti tamvere kuti kodi nkhani akuilongosola bwanji pano pa Nyasa Voice Box. Mwaona Amalawi zimene ndimanena zija zimene manena zija kuna kuti ndikangoti nenda yamba kutsutsa boma ma activists amadzuka kumandipanga ataki. Ndemwe alimva dzina langa amene latchulidwa a Richard Chimwemwe Mphepo atchula dzina langa mkatimo kuti ndinawanyoza. Ine ndi a Richard Chimwemwe Mphepo amene anyoza nzake pamalawi pano ndi ndani? Ma demonstrations apa 2 November 2021 funda wake ndinali ine. Kwa HRI kufane ndine director wa HRI. Funding ndinali ine. Muntu sikuti nthawi zonse ukhoza kumakhala kuti ndi wa ma demonstrations. Ine ndili ku South Africa ndikupanga funding mademo kuno. Ndikupangisaso mademo ndine mdziko muno. Mwayiona imeneyo a Richard Chimwemwe Mphepo ma demonstrations amene anachita oyambirira pa 2 November sadachite wokha iyayi. Kunali anthu ena amene anachita nawo kuti tinamba ndi press briefing. Tinamba ningonena kuti ndi kupanga register HRA. Mwayiona napanga register HRA. Tapanga register HRA. Mademo a HRA oyambirira anali apa 2 November sanali ya munthu. Sanali aina Ben Longwe, sanali ma demonstrations a Richard Chimwemwe Mphepo kapena ena onse amene anali pamene pwayi. Ma demonstrations oyambirira HRA ena tinatusa ndalama, ena tinapanga set madate kupanga set up programu, sikuti anali ma demonstrations a Richard Chimwemwe Mphepo. Mwayiona Richard Chimwemwe Mphepo sanapangisepo ma demonstrations mdziko muno, koma kupanga participate ma demonstrations amene apangidwa ndi anthu ena. Mwayiona sanapangisepo tati a Richard Chimwemwe Mphepo ali mdziko muno nde akupangisa ma demonstrations akupita ukapanga ma demonstrations ayi. Koma ena ake apange ma demonstrations mena alili ngati Aboni Kalindo aja apange ma demo, apange program demo, iwo akapezeke kuma demoko ndeza Richard Chimwemwe Mphepo. Koma mdziko muno a Richard Chimwemwe Mphepo sadapangisepo mademo awo kuti mademo awa ndi amene akupangisa Richard Chimwemwe Mphepo. Ma demonstrations apa 20 November 2021 tinapangisa ndife a HRA. Ma funders ama demonstrations amenewo tinali ine ndi nzanga Happy Chizaso Gondwe amene tinali ku South Africa. Pa ground pali ndani? Pali Amphepo ndi anzawo. Ngati anali director of operations, Amphepo ndi anzawo. Ngati director of operations kuti mufufuze Amphepo achita chani as director of operations mudziko muno moya HRA? 0 out of 10. Mwayiona imeneyo mpaka anthu ena anaitenga HRA ija ndikuyamba kuyendesa kuti kunalibe kumbuyoko. Achina Mpaso aja, achina Edward Kambanje, achina Aida Mazinga, achina Rutha Mambala anaitengaso HRA ija, achina Nyenyeriwa, achina Oma anaigwiraso HRA ija chifukwa chona kuti anthu oyambirira amene anali mu HRA anali auku ndi uku. Mwayiona imeneyo aikamaso uku aikamaso akapezeka uku akapezeka uku. Kapeza kuti mpaka na Mpaso ananyamuka ulendo ku America. Zinthu zinasokonekera pamenepo. Nde munthu akamanena kuti ndinapangisa ma demonstrations pa 2 November 2021 iyayi limene ndibodza. Uyu ndani uitimati mwana wa masiye ndi amene amapangaso ma program. Mwayiona ndi amene amapanga ma programu a HRA kuti HRA ija ikhale ndi ma demonstrations pa 2 November. Mwayiona imeneyo. Koma a Richard Chimwemwe Mphepo samachoka ma demonstrations apa 2 November.
pamene ma demonstrations apa 2 November kunalibe impact iliyonse, tidangokhala titangosegulira ma demonstrations kuti ma demonstrations HRA yasegulira mdziko muno, ma demonstrations amakhala totally abandoned, ndiye tinakhala tatisegulira ma demonstrations kuti ma demonstrations akuchitika mdziko muno. Whoever paid money kwa amphepo zimakhala ngati azinalibe ntchito, amphepo analibe ndrama yopangira press briefing ngati ndiyankhepo ndimuuzanso Gondwe kuti naiso ayankhepo pankani imene. Analibe ndrama yokuchita register HRA, analibe ndrama yokuti angapange press briefing, analibe ndrama yopangira ma demonstrations. Moreover, ma demonstrations amene atatha amphepo anabwerano ndina yomafuna kutibera nomana kuti ali ndi ngongole yokuti ife tibwezi. Mwayiona pamene ife budget yonse tinakambirana idaperekedwa zonse, nomafuna kuti pamademo ena aliwonse amphepo amafuna kuti azikhala kuti ali ndalama, tapangapo mademo Malawi First yomweyi. Manimva tinapezeka kuti tapezeka ndi ngongole, mademo aliwonse okuti mukuchita ni mphepo kumakhala ngongole yokuti mubweze, cholinga kuti muzimulipirira mabilo ake. Ndene ndati ningoyankhapo zimenezo, anzanga so ayankhaso iwo. Palibe munthu amene amadana ndi amphepo iyayi. Tinene kuti amphepo mdziko muno samapempha, Aboni Kalindo akamangidwa samapita kumakaona Aboni Kalindo, kumakakhala maloji ndi kumakapempha majambulisa ali maloji ndi kumapempha Malawi tipaseni ndrama tili kuno mwakuti akamapita kukagona kunja kwa polisi imene Aboni Kalindo amangidwa, amakagona kuti amagona ku polisi konko, anzawo amagona ku polisi konko, iwo amakagona maloji. Mwayiona imene ni ndrama za Malawi. Nde asiretu panopo mmene tikuyankhulira pano, pesi imene ndayitenga ineyoyo asiretu kutchula dzina laine fandili Malawi momwe. Ndili Malawi momuno, ndili kwathu Nkadabe. Endi panopo ka HRA amayiona ngati yafa, ine ndili Malawi momunomo. Manimva iwo ngati ali adolo pa zimene amapangazo apitirize udolo wawo. Ineyo amene mapangisa ma demonstrations ndili dziko lina nomakwanisa upanga ma demo dziko muno, ndiliso mu dziko momuno. Mwauziretu zimenezo ziko kwambiri amphepo mwapase uthenga umene. Koma zona kuti ine ndikhala pano ndiziyankhana ndi amphepo, nini ntchito yayikulu kwambiri mdziko munomo imene iwo samayiona kuti muli ntchito muno. Anali mdziko momuno komano addressing ma issues amene ali very critical mu dziko munomo, amazitenga zinthu za drama. Nde asayambe lero chifukwa chona kuti ife mwakuti ayi ineyo pakadali pano ndilibe nthawi yoti ndizimbana ndi ma activists apena chanchani, ayi kulibe zimenezo. Amene matsata amphepo ya Satan koma asachule kwa HRA, ifa HRA inakanika anaitawo anagwa naye. Inakanika HRA panopo ali ku Malawi First ya Aboni Kalindo. Let him do za Malawi First ya Aboni Kalindo. HRA ija aini ache tabwera tili mdziko muno, amene tinayambisa kuipanga register ndikupangisa mademo yambirira amene amphepo akuachula. Aini ache mwauza kuti aini ache HRA abwera achimwene, mwauza kuti achimwene abwera kapena mwauza kuti ankolo